Ya, selamat malam. Selamat malam, salam sejahtera kepada semua follower-follower TikTok DMB, FB DMB. Kita sedang menanti jam 8 malam, yang mana seperti yang dijanjikan semalam, Yang Berhormat Dato akan bersiaran secara langsung bersama-sama dengan semua follower-follower dan juga semua friends di Facebook dan juga follower di TikTok. Dan sekarang ini kita sedang menanti masa jam 8. Jadi tolong share live ini. Ya, selamat malam, salam sejahtera. Salam Sabah Maju Jaya. Sekarang ini kita sedang tes sound. Sebelum kita bersiaran secara langsung bersama dengan Yang Berhormat Datuk Mas Yung Banda selaku pengurusi pembangunan perumahan dan bendar negeri Sabah. Ya, sila share live ini. Oke, seperti yang dijanjikan, Yang Berhormat Datuk akan bersiaran secara langsung bersama dengan semua follower dan juga friends FB dan juga follower TikTok. Seperti mana yang telah dijanjikan oleh Yang Berhormat Datuk untuk menerangkan ataupun menjelaskan tentang isu semasa dan juga agak panaslah berkenaan dengan LPPB dan juga penyewa LPPB. Okay, so sila share. Okay, sound okay? Boleh bagi komen sound, okay? Kita sedang testing untuk ataupun pencobaan sebelum kita bersama-sama dengan Yang Berhormat Datuk untuk bersiaran langsung seperti yang dijanjikan oleh Yang Berhormat Datuk, bersiaran langsung bersama-sama dengan kita pada jam 8 malam nanti. Jadi jangan lupa share agar isu ini dapat dibincangkan dan diterangkan kepada semua yang mengalami masalah ataupun pertanyaan berkenaan dengan rumah sewa LPPB. Oke, sila share supaya semua dapat sebelum kita bersama-sama dengan Yang Berhormat Datuk. Jam 8 tepat kita akan bersama-sama dengan Yang Berhormat Datuk untuk live secara langsung untuk memberi penjelasan berkenaan dengan isu yang viral di media sosial, di grup-grup WhatsApp, di Facebook, TikTok, semuanya. Jadi jam 8 ini kita akan bersama dengan Yang Berhormat. Jadi sila share semua kepada rekan-rekan Anda, follower di grup-grup. Sebentar saja lagi kita akan bersama dengan Yang Berhormat Datuk. Merujuk kepada jam di tangan saya, kita akan bersama dengan Yang Berhormat Datuk dalam masa 25 menit. 25 menit. Kita ada 25 menit, sila share. Oke, kita tes sound. Tes sound, oke, sound. Sila komen. Sila tes sound Anda. Tolong share. Ya, terima kasih yang bersama-sama dengan kita, yang baru bersama-sama dengan live melalui FB Yang Berhormat Datuk Mas Yung Banda dan juga TikTok Yang Berhormat YB Datuk. Kita sekarang ini sedang menanti live secara langsung khas bersama dengan Yang Berhormat Datuk Mas Yung Banda selaku pengurusi LPPB Sabah untuk menerangkan beberapa isu yang telah terviral, dan biar Yang Berhormat Datuk sendiri memberi penjelasan kepada yang di luar sana yang memutar balik berkaitan dengan isu tersebut. Ya, sila share. Ya, selamat datang yang baru masuk. Sabar menanti.
Terima kasih yang sudah share live kita. Oke, sekarang ini Facebook kita ada 57 viewer dan juga untuk TikTok kita ada 53 viewer. Jadi sila share. Semoga yang lain itu tidak ketinggalan dengan penerangan daripada yang berhormat Datuk. Share di Facebook, share di grup-grup Anda. Oke, untuk sebenarnya saya tidak menjadi host ataupun untuk testing mic pada malam ini. Sebab saya takut viral. Tetapi tidak apa, cabaran. Oke, selamat datang yang baru masuk. Selamat datang yang baru masuk. Follow Facebook untuk menyerikan lagi live kita di TikTok. Sila bagi gift supaya banyak view. Terima kasih guys, terima kasih. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan, abang-abang, adik-adik semua, paci-paci yang telah masuk bersama dengan kita. Kita sedang sound check, live sound check. Dan saya bukan yang memberi penjelasan, tetapi kita bersama dengan yang berhormat Datuk Mas Yung Bana selaku pengurusi Lembaga Pembangunan Perumahan dan Bandar Negeri Sabah untuk live secara langsung pada jam 8 nanti. Dan kita ada masa 20 menit lagi. Jadi guys, tolong share kepada rekan-rekan Anda supaya tidak terlepas daripada live kita pada malam ini yang telah dijanjikan seperti yang dipostkan oleh yang berhormat Datuk di FB semalam, yang akan bersiaran secara langsung pada jam 8 ini nanti. Jadi selamat datang yang baru masuk, selamat datang yang baru bersama dengan kita. Oke, untuk makluman live kita pada malam ini adalah khas untuk memberi penerangan berkenaan dengan isu yang telah terviral di Facebook, di WhatsApp berkenaan dengan tempoh penyewaan 10 tahun kepada PPR yang telah surat dikeluarkan oleh LPPB. Dan kita akan bersama-sama dengan yang berhormat Datuk, dan mohon kepada semua viewer, follower supaya tidak memberi komen yang komen yang tidak bagus, contoh dia unsur luca ataupun yang tidak senonoh, supaya jangan post dalam live kita. Untuk makluman, kita sedang dipantau oleh MC dan juga beberapa pengamal media. Jadi sekiranya Anda memberi komen yang tidak baik ataupun yang berunsur luca, mungkin Anda akan diberi tindakan yang sewajarnya mengikut undang-undang daripada komunikasi. Oke. So sila berhima. Sekiranya Anda ingin mengomen, sila berhima untuk memberi penjelasan. Oke. Ya, terima kasih. Selamat datang yang baru masuk. Sekarang ini kita sedang menanti yang berhormat Datuk untuk bersiaran langsung pada jam 8 malam nanti. Kita sedang menanti dan jam saya menunjukkan kita ada 19 menit lagi. 19 menit lagi untuk menunjukkan jam 8 tepat. Oke. Yang mana kita akan bersama-sama dengan yang berhormat Datuk untuk live secara langsung. Dan saya dihaskan untuk tes sound saja. Jangan banyak pertanyaan dengan saya. Cuma saya mau tanya, mic oke kan tidak? Oke. Oke, kita harap mic oke. Supaya tidak masalah. Kamera oke, terang. Tapi saya rasa macam kepala saya ini ada sinaran. Mungkin lampu kali ini kan. Oke. Ya, selamat datang guys. Rekan-rekan FB. Dan juga follower TikTok yang berhormat Datuk Mas Yung Bana. Terima kasih. Untuk makluman, kita sekarang ini sedang menanti siaran langsung bersama dengan yang berhormat Datuk berkenaan dengan isu semasa
yang agak panas di LPPB berkenaan dengan tempo penyewaan 10 tahun. Oke, sabar. Saya bukan yang memberi penjelasan, tetapi kita akan bersama dengan secara langsung bersama dengan yang berhormat Datuk. Oke. So, sekali lagi saya ingatkan kepada semua follower FB dan juga Facebook agar tidak mengeluarkan pernyataan yang tidak senonoh ataupun berunsur lucah. Untuk makluman, kita sedang dipantau, jadi sekiranya Anda beri komen yang tak senonoh, mungkin pihak yang berwajib akan mengambil tindakan yang sewajarnya. Jadi kalau beri komen, berilah komen ataupun pertanyaan yang sewajarnya, supaya pihak admin ataupun pihak kita punya pengurusan melalui LPPB dan juga yang berhormat Datuk dapat memberi jawaban yang sewajarnya. Tapi mungkin ke semua jawaban ataupun pertanyaan daripada follower bukan semua kita boleh jawab. Tetapi ada beberapa komen yang mungkin kita boleh jawab. Yang selebihnya kita akan ambil tindakan dan kita akan buat kenyataan melalui newspaper supaya semua orang ramai ataupun yang terlibat boleh bersama-sama dengan kita untuk mendapat penjelasan yang sewajarnya. Oke, selamat datang yang baru masuk. Terima kasih. Kita sekarang ini sedang menunggu live secara langsung bersama dengan yang berhormat Datuk Mas Yung Bana selaku pengurusi Lembaga Pembangunan Perumahan dan Bandar Negeri Sabah. Oke. So, yang baru masuk, selamat datang. Sila Syekh. Sebentar saja lagi kita akan bersama dengan yang berhormat Datuk. Kepada follower daripada TikTok yang berhormat Datuk, FB, dan tidak lupa juga kita sedang bersiaran bersama dengan page DMB Media. Oke. Page DMB Media. Oke. Jadi sila Syekh ya. Sila Syekh. Sila Syekh. Ya guys, terima kasih yang baru masuk. Kita sekarang ini sedang menunggu live secara langsung daripada yang berhormat Datuk. Jam siap menunjukkan kita ada masa 15 menit lagi untuk bersiaran langsung bersama dengan yang berhormat Datuk. Jadi sila Syekh, kita pastikan semua dapat. Dan untuk makluman kepada semua follower TikTok dan juga rakan FB yang berhormat Datuk Mas Yung, supaya kita memberi komen yang sewajarnya, yang berhima, okay? Supaya ada pertanyaan daripada rakan-rakan kita yang lain, kita boleh fokus untuk menjawab. Okay? Jangan ikut perasaan. Kita tahu isu ini agak panas, yang telah sekejap saya rasa macam goreng pisang. Dalam masa 1 jam viral semua FB. Dan ini yang kita mau, dan yang berhormat Datuk agak terkilan. Dan hari ini semalam yang berhormat Datuk telah berjanji bersama-sama dengan kita untuk live FB. Okay. Jadi jam 8 kita sedang menantikan yang berhormat Datuk untuk live bersama-sama dengan kita. Terima kasih yang baru masuk. Sila Syekh. Sila Syekh. Ya, selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih yang baru masuk. Terima kasih. Sila Syekh ya, pada rekan-rekan kita. Jam 8 tepat kita akan bersama dengan yang berhormat Datuk untuk live secara langsung. Kita ada 15 menit lagi untuk bersama dengan yang berhormat Datuk.
Silas ya. Ya, selamat malam, salam sejahtera yang baru masuk bersama dengan kita. Terima kasih. Untuk perkumpulan kita sedang menantikan live secara langsung bersama dengan yang berhormat Dato' Mas Yung Bana berkenaan dengan surat yang viral baru-baru, yaitu tempo penyewaan 10 tahun. Dan hari ini yang berhormat Dato' berjanji untuk live bersama untuk memberi sedikit penerangan. Mungkin bukanlah suatu penyelesaian, tetapi at least yang berhormat Dato' dapat memberi suatu penjelasan berkenaan dengan isu panas tersebut, yaitu berkenaan dengan LPPB, yaitu penyewaan tempo penyewaan 10 tahun. Jadi sila share rekan-rekan yang ada di rekan FB bersama dengan kita melalui Adun DB Kuamut dan juga Dato' Mas Yung Bana, TikTok, follower semua. Terima kasih karena bersiaran langsung bersama dengan kita. Dan sekarang ini kita sedang menantikan yang berhormat Dato' untuk bersiaran secara langsung seperti yang berhormat Dato' janji semalam, yang mana yang berhormat Dato' akan bersiaran secara langsung pada malam ini tepat jam 8 malam. Jadi sekarang ini saya cuma mau tes sound supaya yang berhormat Dato' memberi penjelasan, tidak masalah sound, jelas, line, kamera oke. Jadi kita mohon komen kalau oke, supaya line kita, sound kita tidak masalah. Ya, terima kasih yang baru masuk. Untuk makluman, kita sedang menanti siaran langsung bersama dengan yang berhormat Dato' Mas Yung Bana selaku pengurusi Lembaga Pembangunan, Perumahan dan Badan Negeri Sabah berkenaan dengan penjelasan tempo penyewaan 10 tahun yang mana surat viral. Jadi yang berhormat Dato' telah berjanji semalam untuk beri penjelasan pada jam 8 malam ini. Jadi janji mesti ditepati untuk bersama-sama kita pada malam ini. Oke. Tolong like, share supaya rekan-rekan kita yang lain tahu. Untuk makluman setakat ini melalui Facebook yang berhormat Dato' melalui Adun DMB kita ada 145 viewer, dan TikTok setakat ini kita ada viewer sebanyak 42. Tadi dia naik turun balik, mungkin dia orang tunggu jam 8 kali ini kan. Tapi tidak apa, ingatkan jam 8 kita bersama dengan yang berhormat Dato'. Jadi jangan ketinggalan. Sebab yang berhormat Dato', untuk makluman yang berhormat Dato' akan bersiaran selama setengah jam saja, daripada jam 8 tepat sehingga 8:30 malam. Kita ada 30 menit saja bersama dengan yang berhormat Dato'. Jadi saya bagi live ini awal supaya yang lain boleh follow kita, tidak ketinggalan bersama-sama live dengan yang berhormat Dato'. Mungkin ini antara isu yang agak sensitif sebenarnya, tapi biarlah kita mendengar sendiri penjelasan daripada yang berhormat Dato'. Ya, selamat malam, salam sejahtera yang baru masuk live. Sekarang ini kita live bersama dengan Facebook pribadi yang berhormat Dato', yaitu Adun DMB Kuamut, dan juga TikTok yang berhormat Dato', yaitu Dato' Mas Yung boleh TikTok, dan juga kita bersiaran langsung bersama dengan page media DMB. So kita ada 3 live pada malam ini. Jadi untuk makluman semua yang baru masuk, kita sedang menanti live secara langsung daripada yang berhormat Dato' Mas Yung Bana jam 8 malam nanti untuk memberi penjelasan
sedikit isu yang telah tersebar. Okay. Jadi yang berhormat Datuk semalam telah mempost di status Facebook yang mana pada hari ini 21 hari bulan jam 8 malam yang berhormat Datuk akan memberi penjelasan berkenaan dengan isu tersebut. Jadi kita mengharapkan suatu penjelasan daripada yang berhormat Datuk, dan untuk makluman dan peringatan kepada semua viewer daripada FB dan juga TikTok, supaya sekiranya ingin memberi komen, sila beri komen yang secara berhibah. Okay. Dan sekiranya Anda memberi komen yang tidak berhima ataupun berunsur luca, Anda sedang diperhatikan. Okay. Mungkin pihak berwajib akan memberi tindakan yang sewajarnya. Jadi kita tidak mau nama itu tercemar. Okay. Ya, terima kasih. Tetap kalaga. Semua yang masuk begitu tetap kalaga. Memang tetap kalaga. Semalam yang berhormat Datuk telah berjanji untuk bersiaran langsung pada hari ini jam 8 malam bersama-sama dengan kita. Jadi kita akan bersiaran langsung dan sedang menanti yang berhormat Datuk akan bersiaran langsung bersama-sama dengan kita. Pada semua follower tetap kalaga jam 8 malam ini. Sabar rekan-rekan, sila share. Untuk makluman kita ada masa 8 menit lagi. Kita ada 8 menit lagi untuk bersama-sama dengan yang berhormat Datuk. Kita ada 8 menit untuk menunjukkan jam 8 malam. Jadi sabar menanti rekan-rekan. Terima kasih yang sudah masuk. Terima kasih yang sudah masuk. Azlan tetap kalaga. Terima kasih. Ada harapan ke Jo? Tetap ada harapan. Mana boleh tidak harapan? Oke? Jadi jam 8 malam ini tetap ada harapan untuk memberi penjelasan berkenaan dengan isu yang viral. Jadi untuk makluman yang baru masuk, kita sedang menanti jam 8 malam untuk bersiaran langsung bersama dengan yang berhormat Datuk Masyun Bana selaku pengurusi Lembaga Pembangunan Perumahan dan Bandar Negeri Sabah, untuk bersiaran langsung bersama-sama dengan kita untuk memberikan penjelasan berkenaan dengan isu semasa berkaitan dengan tempoh penyewaan 10 tahun. Oke. Jadi semalam yang berhormat Datuk telah menulis di status FB ataupun Facebook untuk memberi sedikit penjelasan berkenaan dengan isu yang telah viral tersebut, dan terusnya memberi penjelasan kepada semua yang terlibat, dan semoga penjelasan tersebut bolehlah yang terlibat itu memahami dan juga dapat penjelasan yang sewajarnya. Oke. Jadi saya ini cuma tes sound makluman supaya tidak masalah untuk kita menunggu jam 8 malam. Ya, kita ada 6 menit lagi. Oke, guys, sila share. Bagi tahu rekan Anda, kita ada 6 menit lagi untuk bersiaran langsung bersama dengan yang berhormat Datuk. Oke. Terima kasih yang baru masuk. Terima kasih daripada follow TikTok, daripada friends FB. Terima kasih. Sila share, like and share supaya viewer kita tambah ramai dan rekan-rekan kita yang lain dapat mengikuti kita bersama secara langsung pada malam ini, yaitu pada jam 8 malam ini. Tidak lama lagi guys, ada 5 menit lagi untuk kita bersama-sama dengan yang berhormat Datuk. Untuk makluman live bersama dengan yang berhormat Datuk, kita ada 30 menit saja. 30 menit bermula daripada jam 8 tepat sehingga 8.30 malam nanti. So kita ada 30 menit bersama dengan yang berhormat Datuk. Oke. So terima kasih. Kamera oke. Sound oke, dia bilang. Tetap kalagak sound.
Oke, terima kasih yang baru masuk. Kita sedang menanti secara langsung bersama dengan yang berhormat Datuk. Ya, selamat malam juga semua. Ini sound check, Tuan, pemanasan ngam, betul. Ini pemanasan. Pemanasan supaya kita ada ramai viewer dan juga follower live kita pada malam ini. Sebab nanti kalau jam 8 baru live, takut sedikit follower ataupun sedikit viewer. Jadi penjelasan itu takkan kemana, tak sampai, betul orang kata. Jadi kita live awal. Tapi sebenarnya saya tidak mau live, tetapi isu paksa. Saya takut viral sebenarnya, tapi tidak apa kan? Test sound saja, test sound. Ya, yang baru masuk terima kasih. Selamat malam, salam sejahtera, salam tatap kelega. Live pada malam ini kita sedang menanti jam 8 malam siaran langsung bersama dengan yang berhormat Datuk Mas Yung Banak selaku pengurusi Lembaga Pembangunan Perumahan dan Bandar Negeri Sabah untuk menerangkan ataupun memberikan penjelasan berkenaan dengan surat yang telah terviral. So kita akan bersama dengan yang berhormat Datuk tidak lama lagi. Kita ada 2 menit lagi. Kita ada 2 menit. Sila Syekh. Terima kasih yang baru masuk. Terima kasih yang baru bersama-sama dengan kita. Kita ada 2 menit lagi. Terima kasih. So kita menunjukkan jam 7.59 dan saya bagi laluan ini bersama dengan yang berhormat Datuk. Dengan segala hormatnya saya sebagai host pada malam ini dan juga untuk testing sound mempersilakan yang berhormat Datuk Mas Yung Banak selaku pengurusi LPPB Sabah. Terima kasih. Bye. Halo, salam. Ada harapan Kak Jo? Salam tetap kelega. Hari ini saya akan membuat satu live ataupun siaran secara langsung melalui Facebook dan TikTok. Dan ini merupakan satu pengalaman yang baru bagi saya, di mana saya akan memperjelaskan secara terperinci mengenai isu-isu yang ada kena mengena dengan LPPB, khususnya yang sedang terapung di media sosial melalui Facebook, melalui TikTok, melalui WhatsApp dan sebagainya. Sebenarnya sebelum saya memutuskan untuk mengadakan live ini, saya memikirkan, saya membuat ada dua pilihan yang saya kena pikir. Pertama, saya boleh mengambil keputusan untuk mendiamkan diri mengenai isu ini. Dan saya menganggap bahwa isu ini akan lenyap dan akan sejuk begitu sahaja. Tetapi pada masa yang sama saya terfikir bahwa sebagai pengurusi Lembaga Perumahan dan Bandar Sabah yang diberikan amanah oleh kerajaan untuk menjaga LPPB ini, saya juga rasa bertanggung jawab dalam apa juga isu yang sedang dihadapi oleh masyarakat, khususnya LPPB. Dan maka itu saya telah mengambil keputusan untuk tampil ke hadapan untuk memperjelaskan beberapa isu-isu yang ada kena mengena dengan LPPB. Karena kita sedia maklum, isu ini
Mau tidak mau kita kena terima hakikat dalam ledakan media sosial sekarang ini. Pelbagai aspirasi dan pelbagai variasi yang kita terima daripada netizen mengenai isu ini. Isu ini bermula daripada salah seorang pegawai saya, yaitu pengurus harta, penjualan dan pemasaran, Puan Rafida Muhammad Arif, yang bertanggung jawab untuk menjaga aset-aset dan juga penjualan pemasaran bagi pihak LPPB. Dan sebenarnya surat ini belum pun diedarkan, tetapi sudah diwacap kepada individu-individu tertentu sahaja. Dan bukan secara menyeluruh. Saya dipahamkan oleh pegawai saya, hanya mereka yang tinggal di Taman Puri Warisan Inenam, Taman Jayadiri Kuala Menggetal, dan juga PPR 2 Taman Bukit Setia Kuala Menggetal. Tapi entah kemana, isu ini melibar. Bukan saja di taman-taman ini, tetapi di seluruh negeri Sabah. Apatah lagi, ianya sudah tentu disebarkan melalui media sosial. Dan yang anehnya, bandar-bandar ataupun taman-taman yang tidak ada kena-mengena ataupun tidak kaitan, sebagai contoh dari Sandakan, dari Tawau, Lahadatu, dan sebagainya, bertanya kepada kita. Dan handphone saya pun tidaklah dapat menjawab ke semua, karena kita mendapat pertanyaan daripada rekan-rekan saya yang berhormat, sama daripada kerajaan ataupun pembangkang dan juga individu-individu tertentu. Maka itu kita mengambil keputusan untuk memberikan sedikit pencerahan mengenai isu ini. Rekan-rekan semua, kita sedia maklum bahwa setiap kerajaan, badan berkanun, JLC ataupun pertubuhan-pertubuhan tertentu, dia mempunyai undang-undang, peraturan, mempunyai polisi dan sebagainya. LPPB juga tidak terkecuali daripada polisi, karena polisi dan peraturan-peraturan itulah yang menjadi pemandu kepada setiap organisasi untuk melaksanakan apa juga yang kita perlukan. Dan saya mengucapkan berbanyak terima kasih kepada semua netizen, walaupun kadang-kadang ada komen yang agak panas, kadang-kadang ada komen yang agak berat kita pikirkan. Namun saya menganggap itu satu teguran dan satu perkongsian idea yang baik. Dan itu menunjukkan bahwa kerajaan melalui LPPB begitu mesra, begitu dekat dengan di hati masyarakat. Nah, mudah-mudahan dalam live ini, selain daripada saya dapat berfungsi tentang polisi dan peraturan-peraturan yang sudah menjadi amalan dari dulu lagi, bukan baru, lama. Kita hanya menyambung polisi dan peraturan-peraturan tertentu yang sudah menjadi amalan lama di peringkat LPPB. Nah, saudara-saudara sekalian, ada dua perkara yang kita mau bincangkan pada hari ini. Yang pertamanya mengenai polisi di LPPB. Yang kedua, soal kemanusiaan, karena inilah yang didindangkan oleh setiap individu yang mengangkat isu ini, seolah-olah kerajaan ini melalui LPPB kejam. Seolah kerajaan ini melalui LPPB tidak mempunyai keprihatinan. Oke, mari kita rungkaikan dan kita bincangkan bersama. Dan saya ada, seperti yang saya janjikan, saya akan live secara langsung setengah jam. Dan mudah-mudahan saya dapat merumuskan perkongsian ini untuk dipahami oleh semua orang. Dan saya juga bersedia untuk menjawab apa-apa juga persoalan sekiranya saya mempunyai masa. Cuma mana-mana yang saya sudah sebut, mungkin saya tidak akan menjawabnya secara berulang. Nah, saudara-saudara sekalian, seperti yang saya maklum, surat ini sudah diedarkan, sudah dimerata-rata di media sosial,
Dan maksud surat ini ialah surat pekeliling had tempoh penyewaan 10 tahun. Nah, LPPB bagi taman-taman yang kita ada rumah untuk disewa, polisi dia jelas. Okey? Polisi dia jelas, yang pertama setiap penyewa akan mendapat tawaran penyewaan selama 5 tahun. Dan proses itu akan dibincang dan akan diteliti oleh pihak LPPB sebelum mengeluarkan tawaran. Okay. Selepas tawaran diterima, LPPB akan memberitahu kepada penyewa bahawa kemudahan penyewaan ini bukan kekal selama-lamanya. Dia hanya menjadi transit. Dia hanya menjadi tumpangan. Sementara kamu, penyewa, akan berusaha mempertingkatkan ekonomi. Dan apabila ekonomi sudah meningkat dan kamu ada keupayaan untuk mencari rumah yang lebih baik, bolehlah kamu menyewa ataupun bolehlah kamu membeli. Ini polisi yang ada kepada LPPB. Dalam tempoh 5 tahun itu, peringkat pertama, LPPB akan membuat satu perjanjian dengan penyewa. Dan penyewa itu sebagai contoh, ini contoh surat tawaran. Dinyatakan di sini dengan jelas bahawa tempoh penyewaan untuk pertama menduduki rumah tersebut adalah 2 tahun. Artinya daripada 5 tawaran tersebut, kita akan bagi kepada 2, 2 dan 1. Dan setiap 2 tahun, penyewa diperingatkan bahawa kamu menyewa hanya sementara pihak LPPB membantu kamu dan kamu akan berusaha meningkatkan ekonomi kamu. Tidak ada satu perkara yang selama ini kita dihebohkan, kita dituduh kenapa last minute, kenapa kelang kabut dan sebagainya. Tidak ada. Setiap 2 tahun, 2 tahun dan 1 tahun sebelum perjanjian itu ditandatangani, diperbaharui, setiap itulah pihak LPPB memberi penerangan kepada pihak penyewa bahawa ini hanyalah sementara waktu. Namun begitu, atas keprihatinan pihak kerajaan melalui LPPB, selepas 5 tahun, pihak penyewa boleh juga merayu, boleh juga memohon, sehingga pada satu tahap, seperti yang digariskan ataupun polisi dasar dan surat pekeliling daripada Kementerian Kerja Tempatan, maka kita panjangkan, kita lebarkan sehingga 10 tahun. Jadi itu jelas. Jadi surat ini memperingatkan kepada penyewa-penyewa yang sudah melebihi 10 tahun. Memperingatkan kepada mereka bahawa tempoh 10 tahun sudah berakhir. Dan perlu kamu berusaha untuk dengan anggapan dalam tempoh 10 tahun itu, LPPB beranggapan bahawa dalam tempoh 10 tahun itu, penyewa tersebut sudah bersedia untuk menyewa rumah yang lebih baik, ataupun sudah boleh dapat membeli rumah dengan lebih baik. Dan akhirnya, pemohon-pemohon yang sedang berbaris di LPPB sekarang ini, untuk makluman, saya dimaklumkan oleh pegawai saya di LPPB, kita mempunyai data yang cukup. Sekarang ini untuk bagi mereka yang menunggu peluang untuk menyewa di rumah-rumah yang seperti yang kita katakan tadi adalah 7.900 lebih orang. Dan orang-orang ini berada di sekitar
Kota Kinabalu ataupun berada di sekitar di mana seluruh negeri Sabah. Ada yang menyewa rumah orang di Pinampang, di Inena, mereka ikut bas dan sebagainya, menunggu peluang. Jadi, alangkah baiknya bagi mereka yang sedang ini menyewa dan sudah berkeupayaan, kalau saja kita ini ada kerendahan hati, bolehlah memberi peluang juga kepada orang-orang lain yang sedang menunggu, bukan sekarang, berpuluh-puluh tahun saya dimaklumkan oleh pihak pengurusan. Jadi saudara dan saudari sekalian, rekan-rekan, inilah antara polisi ataupun pencerahan yang saya sempat fungsikan. Cumanya sekarang ini apabila perkara tersebut dihibahkan, disambut oleh para netizen dengan pelbagai variasi, sehingga ke satu tahap dianggap sebagai modal. Kalau mungkin kita tidak keterlaluan, modal politik lah. Jadi kita harus fokus kepada isu asal. Dan saya memberi jaminan bahwa kerajaan ini di bawah pimpinan yang terhormat Ketua Menteri, melalui LPPB, kita tidak mempunyai agenda yang lain. Kita tidak mempunyai perkara-perkara yang seolah-olah kita menidakkan orang. Semua warga LPPB ini juga berasal daripada masyarakat kampung yang perlu pembelaan. Dan kalau di luar sana perlu pembelaan, kami juga di LPPB memahami. Tetapi pada masa yang sama, kami juga memohon pertolongan daripada para netizen kepada penyewa dan bakal penyewa di masa akan datang, supaya patuhilah polisi-polisi yang sudah ditetapkan, karena inilah yang menjadi pemandu kepada kita untuk kejayaan ataupun memudahkan urusan-urusan di masa akan datang. So, saya harap ada pertanyaan nggak? Macam tidak, macam saya pikiran masih muda, tapi mata pun masih kabur-kabur saja, macam mana ini? Oke, kasih tahu saya belum ada pertanyaan, mana-mana yang saya belum sebut, tanya saja. Yang anehnya sekarang ini, saya pun bingung. Saya mendapat WhatsApp daripada pertanyaan kawan-kawan, sehingga yang rumah PPRT pun sudah dibangkit sekarang. Dia bilang macam mana yang tinggal di PPRT? Itu PPRT itu dibina oleh kerajaan secara percuma. Itu bukan LPPB punya. Itu tiada kena mengena. Lepas itu saya mendapat pertanyaan lagi. Pegawai-pegawai saya kena tanya lagi. Macam mana rumah-rumah LPPB yang sudah dibina? Macam mana kedudukan dia? Itu pun tiada kena mengena. Tiada sangkut paut sekalipun. Karena LPPB ini, kita juga ada rumah-rumah yang dibina bekerja sama GB dengan pihak pemaju. Itu tiada kena mengena. Sekarang kita cerita pasal Taman Puri Warisan Inenam dan juga Taman Jaya Diri Kuala Menggatal dan Taman Bukit Setia Kuala Menggatal bagi mereka yang sudah 10 tahun ke atas. Itu saja. Kita memberi peringatan kepada mereka supaya kalau boleh. Sebab saya dimaklumkan oleh pegawai-pegawai saya, bukan juga semua yang tidak mau keluar. Ada beberapa peratusan, 20 hingga 30% penyewa-penyewa kita ini. Daripada dulu, apabila kita kasih ingat mereka, pegawai-pegawai kita di LPPB kasih ingat mereka, memberi peringatan bahwa tempo kamu sudah 10 tahun, mereka keluar secara sukarela. Apa masalah dia? Tiada pun masalah. Cuma kita perlu kerjasama dan sebagainya. Dan pegawai-pegawai kita mengikut polisi yang sudah ditentukan oleh LPPB dan juga Kementerian
kerajaan tempatan. Itulah panduan kita. Sebab itu saya tampil, selain daripada saya menjelaskan isu ini, sebagai pengurus saya bertanggung jawab dan mempertahankan tindakan yang dibuat oleh pegawai saya, termasuk mengeluarkan surat ini. Walaupun agak bahasanya agak kasar sedikit lah, tetapi mereka melaksanakan polisi, mereka melaksanakan dasar, mereka melaksanakan peraturan. Sebab kalau kita tidak jalankan polisi, peraturan, undang-undang, dan sebagainya, kita ini bukan di zaman purba yang tidak ada undang-undang. Kita ini bukan di zaman kuno. Kerajaan kita pun ada peraturan, ada undang-undang. Negeri kita pun ada undang-undang. Jadi kita kena semua patuh. Tetapi dalam soal pematuhan itu, seperti yang saya katakan tadi, kita memang ada sifat kemanusiaan. Mana ada yang tidak boleh dirunding. Cuma had kita, LPB, kuasa kami hanya tertakluk ataupun hanya setakat di situ sahaja. Kita tidak mempunyai kuasa lebih. Janganlah terlampau marah kepada pengurus LPPB, kepada JM LPPB, kepada pegawai-pegawai di LPPB. Janganlah terlampau marah. Oke? So, saya rasa itu sajalah. Setengah jam sudah? Hah? Belum lagi? Coba kamu ada orang tanya kan? Oke, itu. Orang tanya ini, dalam tempo 10 tahun itu, adakah dia wajib keluar atau boleh membuat surat kayuan untuk melanjutkan tempo penyewaan? Sebenarnya kita hidup di dunia ini ada ada panduan dia. Tetapi pada masa yang sama, kalau kita berdasarkan kepada beberapa rekod, sebenarnya ada yang 5 tahun, 10, dari atas rekod saya ini ada sampai 15 tahun. Ada yang sampai 20 tahun. Itu artinya masih ada ruang untuk merayu, masih ada ruang untuk berbincang. Coba kuasa kita terhad kepada 10 tahun. Selepas 10 tahun itu di luar lingkup keupayaan ataupun kuasa kita. Mungkin ada tempat lain yang boleh, tempat merayu yang ada kuasa. Ada kuasa. Dan itu nanti jumpa pegawai saya, dia akan beri penerangan siapa yang ada kuasa untuk meluluskan. Tetapi pada masa yang sama, walaupun saya buka ruang sebegitu, jangan pula ada orang yang mengambil kesempatan sehingga tidak bawa keluar rumah. Sebab, untuk makluman para netizen, saya sudah periksa ini rumah-rumah. Saya setiap ada 2 kali saya periksa malam tentang keupayaan mereka. Di sana itu banyak kereta yang mahal-mahal, parking kalau malam. Mana logik menyewa 140 hingga 180 ringgit? Tidak layak. Sedangkan orang yang tinggal di Inenam menyewa bilik kurang di Inenam, dia pun pergi balik bekerja di Kota Kinabalu, terpaksa ikut bus pergi dan balik, menunggu untuk peluang, ada peluang kosong dan dia mereka menyewa. Sepatutnya itu yang lebih layak, diberi kelayakan dan sebagainya. Kalau kamu tidak percaya, coba malam, tengah malam, jam 1, jam 2, kamu pergi di parking kereta Kuala Menggatal, Inanam, Taman Bukit Setia Kuala Menggatal, kamu nampak kereta di sana. Sehingga kita mendapat komplain daripada penyewa-penyewa, sebab parking kita tidak cukup. Apa artinya itu? Kalau parking kereta tidak cukup, artinya setiap penyewa sekurang-kurangnya ada 1 atau 2 atau 3 kereta. Logika, tetapi bila kita memberi peringatan, LPPB juga yang salah. Tidak prihatin. Jadi kalau boleh kepada penyewa-penyewa, sama ada yang sekarang ataupun di masa akan datang, sama-sama kita prihatin. Kalau rasa sudah ada keupayaan, beri peluang kepada orang lain. Supaya mudah bagi kami, LPPB,
untuk memantau dan fasilitas pemohon-pemohon yang lain. Saya juga ada pertanyaan. Dia bilang, kenapa mau dihalau? Kenapa kerajaan tidak sejak? Kalau betul ada 40, memang ada 40 lebih ribu menunggu. Sama ada mau menyewa ataupun mendapatkan rumah. Itu memang betul, fakta. Dalam sistem kita memang ada angka-angka ini yang menunggu ruang untuk membeli rumah dan juga untuk menyewa. Memang betul. Itu saya tidak boleh jawab. Tapi apapun, kita akan serahkan dan kita akan bincang kepada pemimpin-pemimpin kita di atas bahwa ada keperluan. Isu ini timbul karena bukan soal menyewa saja. Bukan soal yang lebih 10 tahun. Bukan soal yang menunggu peluang untuk menyewa. Soalnya sekarang sama-sama kita dapat baca bahwa di Sabah ini ada keperluan untuk kerajaan. Sama ada kerajaan persekutuan ataupun kerajaan negeri menyediakan rumah-rumah PPR ataupun rumah kos rendah untuk masyarakat kita di negeri Sabah. Dan jangan susah. Sebagai pengurus LPPB, saya hanya mampu untuk menyampaikan isu ini dan juga memberikan pandangan kepada pihak pimpinan negeri supaya bolehkah kita ada usaha untuk menyelesaikan isu ini. Dan saya percaya dan yakin dengan keprihatinan kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri, kalaupun tidak boleh diselesaikan 100% karena angka ini sudah ribuan. Dan bukan isunya sekarang nih, sudah 20 tahun isu ini. Jadi biarlah pihak atasan yang akan memikirkan apa yang terbaik untuk masyarakat kita di negeri Sabah ini. Oke? Ada lagi soalan? Saya Kawasan mana yang terlibat? Hah? Yang ini penyewaan ini kawasan mana yang terlibat? Oke, seperti yang saya katakan tadi, saya dimaklumkan oleh kita punya kru, ada orang bertanya, kawasan mana yang terlibat? Kita sudah periksa kepada pegawai saya, dan saya sudah sebut tadi, yang kawasan yang terlibat ialah ERSP Taman Puri Wawasan Inanam 1, PPR 1 Taman Jaya Diri Kuala Menggatal 2, PPR 2 Taman Bukit Setia Kuala Menggatal 3. Ini saja yang terlibat. Bagi mereka yang menyewa sudah 10 tahun ke atas. Yang kamu 1 tahun 2 tahun itu janganlah sibuk-sibuk, janganlah kasih pening kepala sepunya pegawai-pegawai. Ini yang 10 tahun ke atas saja. Tengok si Farida mau menangis sudah ya, kasih keluar itu surat. Ada juga di sini saya panggil. Datuk, tolonglah, dia bilang. Tenang kau, saya bilang. Tenang. Kita akan tolong bagi pencerahan. Mau menangis sudah si Farida. Jadi kita bagi kerja semalah. Oke? Ini saya yang terlibat. Macam saya cakap tadi, aku pun heran. Kenapa saya pun dapat telepon daripada Tawau, daripada Datuk, daripada Sendakan. Mana ada kena mengena di sana? Yang kena mengena ini saja. Kalau kita cakap, kenapa tidak urus secara dalaman? Secara dalaman, ini surat WhatsApp diberi kepada penghuni-penghuni saja. Tiada pun dikeluarkan surat supaya tiada pun diletakkan dinding-dinding dan sebagainya. Sepatutnya walaupun itu prosesnya, tetapi demi untuk menjaga keharmonian antara LPPB dan penyewa, kita kasih ingat mereka melalui WhatsApp sahaja supaya mereka paham. Tapi entah kemana, viral di sana sini sehingga menjadi isu yang seolah-olah sudah menjadi besar. Kita coba menyelesaikan secara dalaman. Siapa cakap kita tidak menyelesaikan secara dalaman? Sudah. Kita mempunyai engagement
dari semasa ke semasa kepada para penghuni-penghuni ini. Tetapi seperti saya katakan tadi, entah kemana, tiba-tiba dia menjadi meletup, LPPB diserang bertubi-tubi, seolah-olah kita ini tidak ada peri kemanusiaan, dan sebagainya. Yang sedihnya, kerajaan negeri pun disangkut paut, dan sebagainya. Sedangkan sebenarnya ini isu adalah isu kecil. Kalau pihak penghuni faham, ataupun mereka pura-pura tidak mau paham karena dalam bahasa kasar bilang mau pok silap juga betujo. Jadi dia merayulah di sana, merayu di sini. Jadi bagi rekan-rekan orang politik yang tidak memahami asal usul, dia pun sudah terus terbakar. Dan biasalah orang politik, kadang-kadang mana-mana isu yang rapat dengan masyarakat itu boleh diangkat untuk meningkatkan rating sokongan. Kalau bukan sokongan kepada individu, sokongan kepada parti-parti politik tertentu. Oke, jadi kalau boleh kepada ahli-ahli, rekan-rekan saya yang ahli politik ini, jangan kita besarkan isu ini. Biar kami yang menyelesaikan dengan penghuni. Oke, tidak payahlah hibah-hibahkan seolah-olah macam ada perkara yang lebih besar berlaku. Itu kita boleh selesaikan. Cuma saya terpaksa tampil ke hadapan ini memberi pencerahan karena saya tidak boleh memperjelaskan satu persatu melalui telepon dan sebagainya. So, semoga, ada lagi? Ada isu lain lagi? Dalam tempo 10 tahun yang dilihatkan ini, adakah objektif utama dia untuk membuka ruang kepada penyewa baru? Saya rasa dia serampang dua mata. Kalau sahaja ada penyewa-penyewa yang rendah hati, juga mempunyai keperimanusiaan, dia sudah ekonominya sudah baik, macam saya cakap tadi, ada sudah 1-2 kereta parking di teman-teman ini, artinya dia sudah keupayaan. Alangkah baiknya kalau dia rendah hati, ada keperi-kemanusiaan, dia datang ke LPPB. Hai tuan, puan, kami ini sudah 10 tahun habis tempo, sekarang kami sudah ada keupayaan, jadi bolehlah kamu kasih peluang kepada orang lain. Kan bagus, senang kerja kita di LPPB, tidak payah gaduh-gaduh, dan sebagainya. Jadi kalau kamu cakap, memberi peluang kepada orang yang tidak kemampuan untuk menyewa, itu memang betul, itu serampang dua mata. Tetapi masalah kita yang tidak mau berpindah walaupun dia ada keupayaan. Yang sedihnya lagi, dapatan daripada pegawai-pegawai saya, ada sudah yang siwa atas siwa. Kan murah, 140 hingga paling tinggi pun 170 Kaprida, 180. 170, 1 bulan. Jadi ada juga yang sampai hatilah. Bukan mereka tinggal di sana. Dia kasih siwa kepada orang lain dengan harga yang lebih tinggi, dan rumah PPH ini pula dijadikan tempatnya untuk mencari ekonomi. Bukankah itu menidakkan peluang orang lain? Jadi apabila kita memberikan teguran, apabila kita beri surat dan sebagainya, kita pula yang dituduh tidak prihatin, kejam, tidak kemanusiaan dan sebagainya. Sehingga saya mendapat laporan daripada pegawai-pegawai saya, ada sudah penghuni-penghuni yang buat pengubahan renovation kepada rumah-rumah tersebut. Dari segi undang-undang tidak boleh. Tidak boleh. Tapi itulah bila kita buat teguran, dia akan mengadu ke sana ke sini, dia tidak memberi penjelasan yang sebenarnya kepada orang-orang tertentu, apatah lagi orang-orang politik, sehingga orang-orang politik ini menjadikan ini sebagai model untuk menidakkan keprihatinan kerajaan yang ada sekarang ini. Oke? Ada lagi? Farida, ada apa lagi kau mau kesampaikan? Lepas ini kau boleh tidur nyenyak sudah.
macam kebanyakan orang tadi itu dibuat daripada stok isu di sana ini, yaitu mereka yang tinggal daripada 10 tahun. Dibuat stok isu utama. Oke. Ini soalan bonus. Perancangan kerajaan untuk kemajuan penduduk di Sabah dia bilang. Soalan bonus. Oh, itu saya tidak boleh jawab lah itu yang apa dia bilang? Perancangan kerajaan. Perencanaan kerjaan? Oh, itu saya tidak boleh jawab. Itu bukan dalam bidang kuasa saya. Minta maaf, saya hanya bercakap dalam bidang kuasa saya. Oke. Tapi apapun, kita ada platform ataupun medium yang baru. Isu ini saya boleh angkat nanti di Dewan Undangan Negeri. Yakinlah, percaya, saya akan bantu apa juga yang kita bincang pada hari ini, rungutan aspirasi dan apa juga cadangan-cadangan yang kamu kemukakan, saya akan angkat di Dewan Undangan Negeri, saya akan bahas, saya akan debat di Dewan Undangan Negeri, dan sama-sama kita menunggu apa juga rumusan yang diberikan oleh kerajaan nanti. Oke? So, saya rasa itu sajalah. Sekali lagi saya ingin mengucapkan berbanyak terima kasih kepada semua rakan-rakan yang sudi mengikuti siaran langsung melalui Facebook dan TikTok saya pertama kali. Pertama kali saya buat ini siaran langsung, jadi kalau ada kelemahan ataupun ada kata-kata yang tidak baik ataupun mungkin saya tidak mesra kepada para netizen, saya mohon maaf. Dan mudah-mudahan melalui sedikit pencerahan yang saya dapat berikan pada hari ini, bukan saja kamu faham mengenai apa yang berlaku sebenarnya di LPPB tentang surat ini, tetapi saya mengharapkan agar apa yang saya perkatakan tadi boleh membantu educate, membantu mendidik kita supaya kita patuh dengan apa juga polisi, tidak semestinya di LPPB, apa juga polisi, peraturan, undang-undang yang diberikan oleh pihak kerajaan ataupun badan-badan tertentu, NGO, pertubuhan-pertubuhan dan sebagainya, karena itulah undang-undang, peraturan, polisi, akta indikmen, itulah sebenarnya yang memandu kita perjalanan organisasi-organisasi tertentu. So, saya rasa itu saja. Terima kasih banyak-banyak. Mohon maaf kalau ada kata-kata yang terkasar. Kalau ada peluang kita akan jumpa lagi di masa akan datang dalam isu ataupun episode yang akan datang. Selamat malam. Ada harapan Kak Jo. Tatap kalaga Sabah Maju Jaya. Makasih.